Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Yoo, ŋa a miira ate le mu regional chairwoman ti. Campaign manager ti. Regional campaign manager of West Coast. Wo le mu Ara ti, komiŋ a lonta le, meŋ te bii kuu ti, ate le mu ɲiŋ ti kaŋ. Yoo, Ara, i ko ɲaadii, duniyaa be i lamoyi. Jalo, Jalo. Fo ŋa a konti. Aha. Yoo, n ko assalaamu aleykum Gambia bee. Kaŋo lindi. Ŋa Gambia diŋo bee kontoŋ, meŋ be party wo party to. Ŋa Gambia UDP kontoŋ, Lawyer Ousainou Numukunda Darboe tooyaa la, President Darboe, deputy president. Yoo, kacaa meŋ be keriŋ, meŋ ye n sii jaŋ foloo, wo mu Congress le ti. N be constituency Congress wolu le kaŋ foloo. Niŋ n bota wo to, n bi taa la regional, niŋ n bota wo to, n bi taa la national. Yoo, bari ɲiŋ Congressolu bee, janniŋ ka bula Congressolu kono, niŋ moolu benta dulaa to, UDP benta dulaa to, ɲiŋ mu n na ɲantoo le ti, ka kacaa, ka ɲoo hakkiloo bulandi. Aniŋ ka kacaa, ɲiŋ meŋ bee n ke politikoo kono ti, a bee daliiloo mu muŋ ne ti? Bee daliiloo mu bankoo dedaa le ti. Kare. Ɲiŋ muta ŋa ɲiŋ call. Bankoo dookuwo. N si sii ŋa kacaa a la. N si a yitandi muŋ ne ye a tinna moolu be UDP. Muŋ ne ye a tinna moolu ye UDP, muŋ ne a tinna moolu be UDP. Muŋ ne a tinna moolu ka lafi ka naa UDP. Aniŋ muŋ ne a tinna UDP la ɲaatonkoo Lawyer Ousainou Numukunda Darboe a maŋ i dahaa fo bii, a be siiriŋ, a be UDP, a ye bataa meŋ, feŋ wo feŋ be soto, a muɲata a kaŋ, a wasata a kaŋ, a be continueriŋ UDP. Muŋ ne mu wo daliiloo ti? Wo le Gambia le maŋ tara bulu kaŋ sanji jamaa koomanto, fo ka naa tuku bii la. Gambia maŋ tara bulu kaŋ. Kunuŋ Gambia be buloo meŋ kono, n ko wo to buloo maŋ bankoo samba kuu. Kuu koleŋo jamaa baa wo le be bankoo diŋolu kaŋ. Bankoo maŋ kayira soto, bankoo diŋolu maŋ kayira soto. N ko ŋa wo katoo ke, ŋa wo bondi jee. Aduŋ duniyaa daa wo daa karte kesoo, a nafaa mu muŋ ne ti, i ye mansa sindaa la. Niŋ mansa duŋ be bankoo diŋolu la ɲantoo taamandi kaŋ, i si a kontinendi, i si a tambindi i la karte kesoo la. Bari ali ye mansa meŋ sindi, niŋ ate maŋ tara bankoo diŋolu la ɲantoo kaŋ, fo ate ka munta ka a naata fuufuuroo la. Wo mansa kewo, i la karte kesoo meŋ ye a sindi, wo karte kese kiliŋo ka a bali wo la, i ye a dii doo la, i ye wo sindi, bankoo diŋolu ye kayiroo soto. Ka bula, ka tara patiyo kono ka a fo, mansa meŋ be siiriŋ, n be bula la wo le nooma. Firawuna ɲolu jamaanoolu tambita jaŋ ne, bari Ala maŋ misilimeŋ yaamari ka a fo i ye ali bula i nooma. Yoo, niŋ mansa meŋ be siiriŋ, i ye a jiibee fanaŋ ko a be bankoo la dookuwo le ke kaŋ a ɲaama, waajiboo le ka bula wo mansa nooma. Bari niŋ a maŋ a ke a ɲaama, wo nte moo la forcé. Moo kari hani wala hani wuludiŋo a nooma. I fanaŋ keta lonnaa ti ɲaa wo ɲaa, keta lallumoo ti jaŋ, mais i maŋ ɲaŋ na bula la wo mansa nooma. Kaatu a be bankoo moolu toora kaŋ ne. Adama Barrow la bankoo tooroo niŋ a la bankoo jamfaa, a la bankoo jamfaa, niŋ Adama ka a fo moolu ye UDP le nte jamfaa, moolu ka a fo, mennu be ate bala, i ka a fo UDP le Adama jamfaa. Niŋ a tara i ka wo fo moolu ye, exemple, ali ɲanta a taa la nte le. Nte Adama Barrow kabiriŋ a gaɲeeta, n be a la kooridaa le kono, fo i ye ate samba Taf, a be jee buru fuutu naata, a taata suutoo, subaa juunoo, a ye ɲininkaaroo ke nte Ara Demba la. A musu ka a ko a ye ko Ara le, a ko a ye ko ŋa a tu yaaraŋ Bamba suwo kono. A ko a ye puru muŋ? Fo ntolu le maŋ Ara sii jee? A ko a ye moo kii saayiŋ saayiŋ ye a naati naŋ. N ka sampuloo ye Adama la jamfaa UDP la, wo le ye n daa futandi wo to. Anduŋ ntolu ka a fo UDP le ye Adama jamfaa, n ko fatanfansoo, n ka wo le yitandi a la. Wo subaa juunoo i naata motoo fee, n bota buŋo kono, n taata n be salijii mutoo la. Adama Barrow la kooridaa kono, a be a la buŋ kono, i ye wo le dii n na, n ka n laa wo le to. N be salijii mutoo la, donc a barindiŋo ka a fo a ye Bapullo Amadou, Sane Amadou ko, bundaa dindiŋolu ye ko Ara le, i ko a ye m maŋ a loŋ fo a be jonkoŋo to, fo a feŋke. N ko a ye hey, ŋa n buloo wulindi, a ko n ɲe naa, naa, naa. N ko a ye n batu, ŋa n na salijiyo futandi, n ko a ye naam. A ko n ɲe i la feŋolu taa, Uncle Koyita. N ko mintoo? A ko n ɲe hani ŋa taa doroŋ. N ko to batu ŋa sali, a ko n ɲe ŋa taa, niŋ n futata i si sali. Mais n daa futandi ɲiŋ to, Adama ye Gambia diŋolu jamfaa meŋ na, UDP jamfaa meŋ na, wo le ye a tinna n naata wo to. N nana maŋ a kacaa fo bii. Nte niŋ Adama ye n sambu, a ko musu ka a ye ko niŋ a naata Ara ye n na daa soo moto kato. Adama kabiriŋ UDP dammaa ye a londi, a la domoroo be ntolu le bulu. A la domoroo dii n na la, n be wo kono le. Coalitionoo fanaŋ kafuta ɲoo ma, coalitionoo be moo, Party wo party la moo be moo meŋ dii la, UDP ye nte dii wo le la, Adama Barrow la coalition kono. M be a kaŋ, a la domoroo be m bulu. Adama niŋ a la executive bee la domoroo be nte le bulu. Kaari la kiliŋo nte le ŋa a mara m buloo kono. N ko tiimoo moolu bee ko, ali silaŋ feŋo meŋ bee be jee, ali control wo la, ɲiŋ Karera kiliŋo ali ye a tu m bulu. N ko daliiloo be m bulu meŋ ye a tinna ŋa a fo, a maŋ ke ko alitolu maŋ tabiroo noo. Nda a maŋ ke ko alitolu te a control la, n ko bari m be position meŋ to, a jawuyaata baake, baake, baake. Nte la moolu bee be Bunjaŋ wo le to. Nte Ara. N sanawu doo be wo to. N sanawu doo be wo to, a ko n ye m bee la moolu le, n ko a ye haa, m bee la moolu le, i tooɲaa fo. N ko bari m be ɲiŋ tunkuŋo meŋ to, musoo doolu, kodoo jarita i ye feŋo bee la. Yaya Jammeh duŋ fanaŋ be ɲaameŋ to, banku wo banku, saatee wo saatee, a la moo be jee. Niŋ ɲolu la domoroo tuta moo bee bulu, m be ɲoo fuula la, niŋ doo ye a careless. Moo si tara jee, musoo niŋ i ye kodoo yitandi a la, hani wuli 10, wo hani wuli 100, niŋ i ye a yitandi a la, i ko a ye ite le taa mu ɲiŋ ti. Niŋ i ye ɲiŋ ke ɲiŋ domori Kareroo kono. N ko niŋ wo keta jee, n ko i ye ko, n niŋ moolu be fata la le. N ko i ye moo jamaa le be faa la. Wo daliiloo la n ko ali ye m faŋ ɲolu la executive Kareroo, ali ye wo tu m bulu. Nte le Bukali wo mara la. Adama la domoroo be nte bulu. M bota kartoo fayita. Aramiso, arijumoo, n niŋ a ka diyaamu, sibitoo n ka a call, a be yaŋ, m be yaŋ, n niŋ a ka diyaamu. M muruta koteke dimaasoo ŋa a call fo tiloo boyita, a maŋ n na call taa, n ko n na dindiŋolu ali n dandaŋ. N futata jee, security bee n je, moolu bee jenkendi, i ye n dundi a la suo kono. Security meŋ bee naatata campagne la, i ye n escort, i ye n dundi a la suo kono. N futata a la saaloo kono, ŋa buloo dii, ŋa buloo, n ɲapita ɲoo kaŋ, a ye n muta. Fo m bambata, a ko n ɲe, ahaa. Niŋ ŋa telefonoo taa bii fanaŋ nuŋ, then wuti naa. A ko n ɲe wa naŋ 2 days, m buka i la call taa. Welcome. A ye a fo n ɲe teŋ, a la musoolu kumandi, a ye n introduce. I ye n samba a baa la buŋo kono. N niŋ a be jee le to, fo Yaya ko a maŋ soŋ. I ye a taa wutundi jee suutoo, i ye a samba somandaa, a barindiŋo kii, a naata n kamma, n taata jee, m be jee. Adama la janfamooyaa, n ka wo le fo ali ye. Nte kiliŋ ne be Adama la palee kono, nte fee, musoolu kono meŋ be UDP. Baawo doolu be jee ko be UDP. Bari Mansa Sumare be UDP, Dusano be jee, Ude Sise be jee, Lamin Cham be jee, ntolu bee mu UDP le ti, n ka a fo ɲaameŋ. Bari nte be wo to le, Adama la domoroo be nte bulu. Nte le ka Adama, niŋ a siita a la taabuloo to, dining table to, ŋa a la sarbeetoo ke a ye. Ŋa a foloo la palaatoo sika, ŋa taa ŋa domoroo ke a kono. Ŋa naa ŋa a dii ate la, ɲiŋ taabuloo ɲiŋ moo meŋ bee be jee, ŋa wolu fanaŋ domoroo dii. Niŋ Adama be teŋ ne, fo Usain Dabo la T-shirt kiliŋ be m bulu jee. N ka wo T-shirtoo duŋ. Usain na baajindiŋo be m bulu fo kona. Kabiriŋ 96 a be m bulu le, ka piinoo le duŋ ate daa, i ye a soto. Adama UDP ye a londi, i ye baajoo meŋ dedaa, wo fanaŋ baajoo be m bulu. Baaji fuloo n ka wo le ke. Niŋ ŋa Usain na T-shirtoo duŋ, n ka Adama la baajoo kiliŋo le ke a bala. Niŋ ŋa boy fenko fani kote duŋ, Adama la baajoo domandiŋo aniŋ Usain taa, n ka wo le ke a bala. Niŋ Adama be wo la a la konotoo to, m maŋ feŋ tiɲaa jee, m maŋ feŋ ke jee, m maŋ feŋ fo jee. Adama ye naa muru, a la moolu be a fo, Ara UDP. Hani UDP nkoolu meŋ faŋo niŋ i be, Ara Demba UDP. Yaari fo wo tumoo le kuwo be fintoo la, janfaa be fintoo la. Kabiriŋ ŋa a kalamuta doroŋ, n ko saayiŋ nte, n lafita taa la le. Aduŋ i lafita le ŋa taa de, bari saayiŋ nte n taa waatoo ti. Niŋ m maŋ waati batuŋ, niŋ moolu ko, hee, Adama ye ɲiŋ ke moo bee la, bari i maŋ ɲaŋ na a ke la Ara la. A si a fo i ye ko ate le bota jaŋ. Ɲiŋ bee ye a tinna ɲiŋ makinta jee. N ko a niŋ a koolaa, m maŋ a loŋ, Useyiniyolu bi naa labaŋ na daameŋ. Ŋa sii ŋa i batu jaŋ, n kana tanfana ɲiŋ gisoo la. Bari kuwo meŋ be ke kaŋ a be dimindiŋ ne, ŋa wo jiibee. Luŋ kiliŋ Adama la saaloo kono, Duusano niŋ Alikaali Konte be looriŋ. Ŋa a tara a be a fo la a ye ko ŋa moo bula i sente APRC bee la. Hotel Garaawuru ŋa i samba wo le to. I dinsoo niŋ feŋo bee ŋa a bee ke jee. N ko i ye i ye naa coalition. N ko Duusano, n ko ite buka i fo kumoo loŋ. Baa ko duniyaa le ka n lamoyi. Wo le naata, n ko ite maŋ i fo kumoo loŋ. N ko Duusano, ite bi taa moo mennu mobilize le, i maŋ a fo ite mu UDP le, ite maŋ a fo ali naa UDP. Fo ka a fo i naa coalition, feŋ meŋ ye a loŋ ko sanji 3 le. Alikaali Konte ko n ye yoo, n ko nte ŋa wo le fo, yoo, naa baŋ, naa baŋ, n ko hani, ŋa ali tara ali la kacaa la le, ŋa meŋ moyi, ŋa koo fayi wo le to, n ko a ye ko bari ali la kacaa, ali maŋ n invite jee, n te naa jee. Wo fanaŋ keta nte feŋ ne ti, i ye wo fanaŋ note down ne, ka a landi n ye. Muŋ ne mu nte la, n na too ti. N be siiriŋ Adama la palewo kono. N be nooma ɲiŋ bee la, kumoo bee be fo la, kuwo bee be ke la. Adama la musoo le ka nte joo, a ka dindiŋolu dookuulaa bee joo jee. Musa Fati ka wo dindiŋ kiliŋolu joo le koteke, a buka nte joo. Hakee ɲiŋ kamma la ko nte mu UDP le ti. N be jaŋ niŋ sabaroo, n be ɲiŋ makindi. N na UDP Usein T-shirtoo jolonta jee. I ye a bula, i ye a kuu le, feŋolu ko, i ko maŋ a je. Ŋa a ɲini, ŋa a ɲini, maŋ a je, n ko i ye sooma n be kuu ke la jaŋ. Duniyaa le be a fo la, ali la président ka a fo nte mu trouble maker le ti. N ko ali la président ka a fo nte mu trouble maker le ti, sooma le n na trouble faŋ be a boyi la jaŋ. N ko kaatu, ɲiŋ T-shirtoo, feŋolu bee koota, muŋ na a naata ite finti la? Ŋa wo fo jee, feeroo bee ke somandee, ko i ye a tara jolondiŋ jee le. Nte faŋo kabiriŋ ko i ye a je adameŋ ŋa a ɲiniŋ, itolu ko i ye a ɲiniŋ i maŋ a je. Bari n taata jee ŋa a tara jee, n ko yoo m bee dahaata. Saayiŋ baawo ŋa a je. Adama niŋ a la musoo ye nte kenkeŋ wo koto. Ka n fintindi jee ka hotel dookuulaalu naati ka a yitandi ko i maŋ laa nte la domoroo la. Baawo niŋ Usein naata Adama yaa nafuta saaloo kono, niŋ boroo ka taa jee ŋa buloo duŋ Usein bulu n niŋ a ye ɲoo kontoŋ. Nte keebaa be a kuu loŋ na, i ye wo feeroo bee le daŋ n kamma. Wo jawuyaa meŋ i ka a samba n kaŋ puru UDP le mu. Adama ye nte jamfaa UDP kamma. Adama ka kacaa ka a fo moolu ye ko musu keebaa fula. N na kampaaɲoo bataata jee, Yaw Seka ka tara n ye bulubaa la, Yaamuŋ Dawo be n ye maraa la. Araameŋ ka domoroo samba Yaamuŋ Dawo niŋ Adama Barrow niŋ Yaw Seka ma. Ada hani tili kiliŋ moo nana maŋ too moyi a la. Adama la jamfaa mooyaa n ka wo le yitandi Gambia bee la, duniyaa bee la. Jamfaa moo meŋ mu a ti n ka wo le yitandi. Adama Barrow. Adama Barrow UDP jamfaa kabiriŋ wo tumoo le. A be n na kumoo moyi la le, bari a se a loŋ fanaŋ ko ŋa meŋ loŋ, meŋ koyita m maŋ ka wo le fo. Niŋ i be moo la konotoo to, i be a la kooridaa kono. Niŋ meŋ be taama kaŋ jee, niŋ a fintita juuna, ite le ye a fintindi, ite meŋ dunta jee, bota jee. M be deeyiriŋ fo a la kuwo bee fintita, moo bee ye a la kuwo kalamuta. Bari hakkilimaalu ye Adama wo, i ye a la jamfaa suutee le, wo tumoo hani karitewo maŋ fayi. N duŋ nte naata a la jamfaa je, janniŋ a ka Useinu bondi, wo tumoo be ministeriyaa la faŋ, a maŋ taa vice president. I ye nte kele UDP la jee, Musa Fati, Fatu Siise, aniŋ i la jumaa kotenke, Ude Siise, Arademba UDP, i ka ɲiŋ ne fo. N ko Ude, a ko naamu. N ko fo ite nte UDP. A ko n ye wo le muŋ ti. N ko a ye saayiŋ n kali ɲoo kila, bari waatoo ate Arademba UDP. Nte mu UDP 100% ne ti. I ka n kele teŋ ne, i ka n kele teŋ ne. Musa Fati ɲolu. Fo a ka a fo n ye, he, he, ite mu UDP le ti. UDP kuu te jaŋ, n ko a ye nte mu UDP le ti. Adama Barrow mu UDP le ti. N ko a ye moo meeta loŋ, i bota naŋ daameŋ. Adama la jamfaa fintita nte le la. A foloo nte le la, Adama Barrow. Kabiriŋ Adama maŋ nte tu jaŋ, a ye nte jamfaa. UDP kuwo le mu. Daliili te jee ŋa meŋ ke. Duŋ kiliŋ a ko n ye ko, haa, i ko i ka moolu le sonkandi jaŋ. N ko a ye hani wo le mu. A ko n ye ka n sonkandi le. N ko a ye muŋ kuu la? Dindiŋolu, n ko a ye muŋ ne mu tooɲaa ti. N ko a ye bari ite maŋ ɲiŋ bee ke, Useinu ye a ke, meŋ ye nte niŋ ite sii ɲoo ma. N ko a ye kabiriŋ i ka ɲiŋ fo ko a ka moolu le sonkandi jaŋ, ko tuŋ wala ɲanta a fo la n ye finti ɲiŋ kooridaa kono i taa. N ko bari kabiriŋ a maŋ a fo n ye n siita. N ko bari keebaa fanaŋ ka kuu ke, a maŋ, daliiloo be a la. Saayiŋ Adama ye nte jamfaa le fo a maŋ n jamfaa? A ye n jamfaa. A ye n jamfaa muŋ ne kamma, UDP le mu baŋ fo daajii ka koteŋ ne baŋ? A ye n jamfaa le, a ye fisiriwaleyaa le, a banta UDP tooyaa la. Yoo, silaŋ, niŋ i ko UDP le ye Adama jamfaa, UDP nkoolu le ye Adama jamfaa, Adama le ye UDP jamfaa, fo ntolu le ye a jamfaa? Adama le ye UDP jamfaa. Wo tumoo, Useinu mu minister ti. A naata muru a ye a ke vice president. A ye naa muru luŋ kiliŋ, keebaa saboo bee, ka i bee fintindi waati kiliŋ a la mansakundaa kono. Adama Barrow le n jamfaa moo ti, bari Useinu Dabo, m be meŋ fo la ali ye, Useinu ne mu moo ti, ŋo ɲanta bula la alifaa meŋ nooma. Useinu ne be ɲiŋ bankoo samba noo la. Useinu Dabo le ye balafaa soto hadamadiŋolu ye. Useinu Dabo diŋolu be jee, a maamariŋolu be jee. A mumudiŋo doolu faŋ samba a sii jee. Useinu te soŋ na ɲiŋ bankoo la kasaaroo la. Adama Barrow bunsantaa le. Nte ŋa meŋ loŋ a la family kono, moo te jee meŋ na kuu ye a je. Kaatu Adama warata le. A maŋ keyaa moo la, a warata le. Useinu Dabo duŋ keyaata moolu la le, kaatu a ka hakiloo tu moolu to le. A maŋ lafi moo ye foo la ɲantoo la. Useinu Dabo mu alifaa le ti meŋ ye a loŋ ko a diŋolu niŋ a maamariŋolu ɲiŋ bankoo a lafita a dookuu la le. Hani niŋ ate faata, wolu ye tara jee, bankoo be a samba la. Hani ɲiŋ diasporalu, Adama ye i jamfaa le. Diasporalu ye kuwo meŋ kata Adama la politikoo kono. I ye kuwo meŋ kata jee. Niŋ hani Gambia diŋo mu, sinkiri wo sinkiri be Gambia jaŋ, niŋ i ye a je a ka baluu kuu, diaspora le mu. Niŋ Adama ka naa fo le, wolu be a feɲekuntoolu le ti. I be jee baasi te, i te jee baasi to. Adama le ye jamfaa ke, fo ntolu le ye jamfaa ke? Adama Barrow, Useinu Dabo, m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, niŋ ali ye Useinu Dabo sindi ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi, hani Useinu ko a be bankoo sayindi la, ali si balaŋ, ali si a faa te ke. Useinu ne mu alifaa ti, moo ɲanta meŋ sindi. Dindiŋ mansoo faŋo ko ɲanta n koo dii la wo la le. Peresidaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a karitewo fayi, a ye sanji 3 fo 4 a be siiriŋ. A maŋ feŋ ke bankoo kaŋ. Fo kabiriŋ karitewo fayi doo be wuli siita le mu. Fiili jilu be deŋ na jana, boohoolu be samba la jana, kodo be dii la moolu la jana. Ali ye a loŋ ko a ka a ke a la siiraŋo le kamma. A ka a ke a la siiraŋo le kamma, puru a ka a soto. Bari a maŋ a ke bankoo moolu kamma. Ali wo tu fanaŋ jiibee. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti. Ala baraka baake. Abaraka. Ŋa ali bee tantu, ŋa ali jayi. Ɲiŋ ne mu President Useinu Dabo tooyaa la. Ala baraka. Ɲiŋ ne mu RA ti, i la Regional Campaign Manager West Coast. Ala baraka. Ŋa naa i la Secretary General ɲiŋ to.